Panjaké raris mamarga. Inggih panjaké makaputus sané katilah olih Ida Dalem Waturénggong, raris gelis mamargi. Masesrep mrika mriki. Panjaké raris masesrep nyirepin Ida Brahmana Keling ring saluiring dingeh. Rauh ring bandana negara. Panjaké masesrep midehang nyantos rauh ring jagat Bandana Negara kucapang. Brahmana Keling kapanggih. Irika raris ring jagat Bandana Negara wau raris kapanggih Ida Brahmana Keling olih panjaké. Ngrinan Ida mangucap. Daweg punika Ida Brahmana Keling ngaksi panjaké rauh, raris ngriinin Ida mawecana. Ngudiang mai Paman teka magrudugan. Eh, Paman panjak geger. Ngudiang Paman mai, tur ngudiang Paman magrudugan teka mai. Sing tongos bapa ajak liu pisan. Panjaké matur manimbang. Inggih, wau asapunika pitakén Ida Brahmana Keling, raris panjaké gelis matur. Ampura titiang riin. Inggih Ratu Pandita Luih, titiang rauh mriki gumanti jagi nunas ampura ring anggan linggih Pandita. Langgana nyoba Pandita. Titiang nunas ampura ring singgih Pandita. Santukan daweg riin titiang pangkah nyoba singgih Pandita. Né mangkin titiang kautus. Inggih punika mawinan sané mangkin titiang rauh mriki nénten wénten tios pinaka duta. Olih Dalem Gustin titiang. Titiang puniki kautus olih Gustin titiang, inggih punika Ida Dalem Waturénggong. Mamendakin pandita katur ring dalem. Rauh titiang mriki katitah Ida mamendak, inggih punika mendakin singgih pandita jagi katur ring Gustin titiang, inggih punika Ida Dalem Waturénggong. Brahmana Keling mangucap. Inggih wau sapunika pinunas Dalem Waturénggong, raris Ida Brahmana Keling mawecana. Yan punika kayun Gusti. Inggih, Ratu Murdaning Jagat Bali, anggon I Ratu, yan asapunika wiakti kayun I Ratu kadi mangkin. Ngiring malih nangun yadnya. Sane mangkin ngiring malih I Ratu nangun yadnya, pujahang peranane. Nang lok prana kadi dumun. Yadnya sane wangun I Ratu pateh sakadi riyin, inggih punika yadnya nang lok prana. Bang yang titiang muputang. Sampunang angan I Ratu sumendya, bang yang titiang muputang yadnyan I Ratu. Dalem ngiring nitah panjak nangun yadnya. Ida Dalem Waturénggong sairing, raris Ida pramangkin nitahang panjaké sami ngayah nyawisang upakara. Upakara sampun jangkep. Inggih, ring sampuné jangkep upakara yadnya, nang lok prana kacumawis olih panjaké, punapi, punapi raris. Brahmana geling mangawé. Santukan sampun jangkep upakara, raris Ida Brahmana Keling ngawit mapuja. Mapuja nyomya brana. Ida Brahmana Keling ngastawa nguncarang japa mantra nyomya asing-asing brana sané ngusak-asik tetandurannyané. Mupakara panca taru. Upakara kacumawis pinaka panyapuh mrana marupa panca taru, inggih punika lelima taru sané luih. Nyirap tirta nyapuh mrana. Sasampun Ida Brahmana Keling puput ngastawa, raris digelis Ida nyiratang tirta panyapuh mranané sami. Malih siki manyiratan catur bija. Inggih malih siki margiang Ida, inggih punika Ida Brahmana Keling raris manyiratang catur bija, inggih punika bija sané katahyané papat. Apa tida mangastawa. Inggih, critayang titiang mangkin, Ida Dalem Waturénggong sampun puput mabecik. Masriang jagat raya. Sidi mantra wiakti, japa mantran Ida Brahmana Keling. Saluir brana ngadak ica. Asing-asing brana sané ngusang-asing ngadak ical makasami. Pantun sané dumun layu. Daweg riin wénten pantun sané layu kausang-asing i brana. Raris punika sané mangkin madabdaban kedap malih. Malih idup buah déngan. Pantun sané layu tur padem daweg riin, sané mangkin nadak sareng sara ipun idup tur mabuah nget pisan. Semua sepi jagat Bali satia mula. Malih mawali gemuh trepti raharja jagat Bali sakadi riin.